Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй нырмӕ дӕр Арвыкомы фӕндаг ӕхгӕд у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Ацӕуыны бар дзы нӕй. Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый тыххӕй. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Уавӕр сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Цалдӕр сӕдӕ шофыртӕм хуызон Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункттӕй ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Руслан Аруджев дӕр. Нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гуырдзыстонмӕ цӕуы Казанӕй. Уымӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ бинонтӕ, фӕлӕ ацӕуыны фадат нӕй. Арвыкомы фӕндаг ӕмӕ Транскам боныхъӕды аххосӕгтӕм гӕсгӕ сты ӕхгӕд. Надо же какие-то информации, чтобы нам передали, сказали, что вот именно конкретный день, ребята, вот в этот день вы проедете. Нам никто ничего не говорят. Ждите. У кого-то деньги заканчиваются, у кого бензин заканчивается. Сейчас выезжать обратно тоже невозможно. Закрыта полностью дорога. Шофыртӕ ӕрӕмбырд сты уадзӕн пункты, фӕнды сӕ зонын фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уый. У кого-то паспорт заканчивается срок, понимаете, у кого-то справку, у кого-то деньги заканчиваются. Все-таки надо понимать это, что делать. Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нудӕсӕм декабры фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд хӕдтулгӕтӕн. Ныртӕккӕ рады лӕууы 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр, сӕ бон ацӕуын нӕу рог хӕдтулгӕтӕн дӕр. В связи с ухудшением погодных условий на территории Грузии запрещено движение для всех видов автотранспортных средств на участке Владикавказ, Верхний Ларс, направлении на выезд из Российской Федерации. Шофыртӕн бацӕттӕ кодтой хъармгӕнӕн пункттӕ. Сӕрмагонд бынӕтты сӕ бон у цай бацымын. Обращаешься граждан есть пушка, которая очень быстро нагревает помещение. Она в двух режимах. Первый и второй режим. Есть вода. Чай делаем обращающихся граждан. Теплая вода, кипяток, кому нужна, пожалуйста. Уыимӕ ма фӕндагмӕ хӕстӕг ис фысымуӕттӕ дӕр. Хӕдтулгӕ кӕм ныууадзай, ахӕм сӕрмагонд бынат ӕмӕ ацаходыны пункттӕ. Шофыртӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ балц кӕй адарддӕр кӕндзысты, ууыл. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.